Naimbag nga agsapa tayo aming kakabsat siya manen ni Pastor Angelo Bulusan nga kadwayo itata iti programa tayo dito'y Radyo Sagada 104.7 FM. Ti ayan tayo tata ket agi waragawag iti sasao ni Apo Dios ket before tayo nga itultuloy ket may nga agited iti maysa nga kanta para kini Apo Dios. Iti daytoy nga title na iti daytoy nga kanta ket how can I keep from singing your praise. There is an endless song echoes in my soul. I hear the music's ring, and though storms may come, I am holding on to the rock I cling. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love? How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. I will lift my eyes in the darkest night. Oh, I know my Savior lives, and I will walk with you, knowing you'll see it true, and sing the song you give. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love? How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. I can sing in the troubled time, sing when I weep. I can sing when I lose my step and fall down again. I can sing 'cause you pick me up, sing 'cause you're there. I can sing 'cause you hear me, Lord, when I call to you in prayer. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love? How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. Ket ala itultuloy tayo babaen iti ayan tayo nga Bible believers, okay? Ket adda tayo iti nasalunat nga kondisyon, okay?
ket naimbag nga aldaw tayo. Anya, matlaeng kadigiti kakabsat ditoy sagada nga adda iti kuna tayong market day nya tatanga Saturday ket ganasen nyo nga ag market, okay? Ket tata ket na dagijay met kakabsat nga da iti balbalay no ayan naman iti sadino nga ayan mo nya da man iti sabali nga bansa nya ket no agbuya ka iti daytoy nga programa ket sapay kuma agbalin nga blessing nya daytoy nga programa tayo tata nga agsapa iti Bible believers nga mangiwaragawag iti sasaon iti Apo. Okay? Bago tayo nga agrugi iti amin, bago ak nga share iti sasaon ni Apo ket ilukat ko umuna iti kararan. Let's pray. Apo Dios mi nga dayjay sa dilangit, salamat wa Apo Dios iti daytoy nga agsapa ket ikararag ko iti amin nga dumdumngeg amin nga maabot iti daytoy nga istasyon wapo ket sikhaman Apo iti mang i-bless babaen iti sasaom ken iti daytoy nga radyo wapo. Kararag ko Apo nga anyaman iti kasasaad ti maysa ken maysa daman isuna iti biyahe, daman isuna iti trabaho, daman iti uneg iti balayda sikalata Apo iti mang tartarabay kadakwada. Salamat wapo pakaunan da kami amin iti amin nga nagbasbasulan mi. Nosta wapo Dios ket naganas latta naragsak kami latta wapo nga agbibiyag iti sangwan wapo. Salamat wapo dito lang ti kararag mi tinagan ni Apo Kristo. Amen. Okay, salamat kakabsat ket dayta iti opening prayer tayo nya. Ulitek manan siyak ni Pastor Angelo Bulusan iti agpaspastor ditoy ayan tayo ditoy sagada iti Promised Land Bible Baptist Church. Alright, so ada iti text tayo ditoy nya ijay Jeremiah chapter 1 verse 5. Ket no ada kay iti balayo ket no ada iti Bible yu dita mabalin nga subsubaybayam iti bersikulo nga innak nga lukatan ket kunana iti Jeremiah verse chapter 1 verse 5. All right. I knew you before I formed you in your mother's womb. Before you were born, I set you apart and appointed you as my prophet to the nations. So daytoy nga verse ket may panggap kini prophet Jeremiah. Nga ket kinuna ni Apo Dios king kuana ijay verse 5, I knew you before I formed you in your mother's womb. Kasta iti kakayanan ni Apo Dios nya before pa lang kano nya nga ma-form ni prophet Jeremiah iti uneg ti buksit ni nanang na. Okay? I knew you. Ammunan isuna. Before you were born, kunani Apo Dios, before you were born, I set you apart and appointed you as my prophet to the nations. Nakita tayo dito'y kunana iti Biblia ni prophet Jeremiah before nga maipasngay isunan ket na appointaran nga agbalin nga prophet anya iti nasyon iti Israel. So anya iti kayat ko nga iturong ditoy nga absat nya iti kayat ko nga iturong itoy napateg launay gayam anya iti biag tayo. Okay? Napateg launay iti biag tayo ti sangwanan ti Dios. Nya. Iso nga panpanunutin tayo
Anya, namnam naman tako nga no apay nga ta nga wada tako is nan rabaw ti daga. Apay nga kanan tako ay uh, naiyanak tako. Anya, is nan rabaw ti daga. Amom kabsat nya masapol nga makita tayo iti kapakgan na iti panaka iyanak tayo, panaka ipasngay tayo, panaka iparswa tayo. Nya, ditirabaw ti daga. Takas laki ni Prophet Jeremiah na iyanak isuna, na iparswa isuna ditirabaw ti daga, nga adda iti plano ni Apo Diyos. Isu nga napateg launay, dajay panaka iyanak ni Prophet Jeremiah. Haan man da tayong naiyanak ket agbalin nga prophet ngem na bawat maysa ken maysa kada tayo iti biag tayo adda iti napateg nga pagayatan ni Apo Dios ti biag tayo diti rabaw ti daga. Anya, isu nga kuna tayo salamat kini Apo Dios. Anya, kada agsapa dumawat tayo iti pasasalamat taapay. Anya, adda iti napateg nga inaldaw-aldaw nga pagayatan ni Apo Dios iti biag tayo. Okay, iso nga point number 1 tayo nga makita tayo ditoy. Before ko nga ibaga di point number 1 tayo, kuna na iti Psalms 139 verse 13 and 14. For thou hast possessed my reins, and thou hast covered me in my mother's womb. Number 1, life is precious because we are created by God. Kitaan tayo no kasano tayong ingparswa ayan ni Apo Diyos sigun iti Genesis. Kunana iti Bible, kawangis nga kunan ti Tagalog. Anya? Kawangis tayo ni Apo Diyos. Wow. Anya? Isu nga kahit nga sa uwan, special tayo. Anya? Kas mas special tayo kas dagay na iparswa nga banbanag di trabaw ti daga kasla iti hayop. Anya? Isu daket addan iti talagang langada. Anya? Addan iti talaga ijay songgo talagang kasjay ket iti langanan. Anya nga ing plano ni Apo Dios nga purpose ngem kitaan tayo special tayo ta. Kuna iti Bible, kawangis tayo ti Dios. Isu nga da tayo ket naisabsabali tayo iti animals kaysa kada tayo. Taapay da tayo ket ingparswa ni Apo Dios. Anya mas special ti panang iparswa ni Apo Dios kanya tayo ta inusar na iti imana. Anya? Tatandaanan tayo ni Apo Dios mismo iti nang iparswa kada tayo. Isu nga adda iti kuha kakabsat. Adda iti napateg anya nga kuna dapat ipateg tayo anya iti biag tayo. As maysa nga inikan iti gundaway ni Apo Dios nga agbiag tayo ditoy rabaw iti daga. Okay? Isu nga kuna tayo napateg iti biag mo diti rabaw ti daga. Kuna tayo garod, mayaman ka man wenno marigrigat. Ubing ka man wenno matanda. Anya? Amin tayo iti matan ti Dios. Anya? Ket napateg tayo taapay. Amin tayo ket ingparswa ni Apo Dios. Haan nga aksidente nga naipasngay tayo before anya nga ma-form tayo iti belly nga kaslaki ni Prophet Jeremiah addan iti pagayatan ni Apo Dios, plano ni Apo Dios nga kayat na iti biag tayo. Anya isu nga amuyo iti maysa nga number 1 metlaeng nga pagayatan ni Apo Dios no apay nya apay nga naipasngay tayo ti rabaw ti daga. Number 1 nga pagayatan nga isursuro ti Biblia. May panggep iti kararwa tayo.
maisalakan, ket numalpas nga maisalakan tayo iti kinabasol nga biag, mangited iti pamadayaw iti Dios. Nya, mangited iti pamadayaw iti Dios. Isu nga umun-una pakgem iti biag mo. Nya, kabsat pakgem iti biag tayo. Taapay daytoy nga biag, kanasem daytoy nga biag. Taapay ingparsuan ni Apo Dios. Inikkan na ti biag, inikkan na iti napintas nga langa. Nya, nga kalanglanga tayo ti Dios kunan iti Bible ijay Genesis. Isu nga no kasabat mo ti tao, kanayon tayo nga agismay, good morning, batiin natin ang ating mga kapwa-tao dahil masaya tayo, nasasalubong natin sila ng masaya at may blessing na binigay ng Diyos sa atin. Because we are all created by God. Hanga may panggap ti kwarta, hanga may panggap iti kuna tayong anya iti sanikwam di tirabaw ti daga, no apay nga adda iti kunam nga sikat ti kagaganasan nga adda iti biag tirabaw ti daga. No, anya iti kagaganasan nga ikabel tayo diti panunot tayo nga kuna tayo nga ganasan tayo ti biag tayo dijay sika bigbigam naggapo tayo ken ni Apo Dios. We are all created by God. Nya ket naiparswa tayo nya nga mangited iti pamadayaw ken ni Apo Dios. Number 2 nga makita tayo ditoy nya life is precious. Not only life is precious because we are created by God. Life is precious because it was purchased by the blood of Christ. Kuna na 1 Peter 1:18 to 19. But with the precious blood of Christ. Okay? Amuyo, daytoy iti maysa nga ikkan tayo iti kinapateg. Anya? Lanang nang rona kadagiti namati. Okay? Gapo kini Kristo. Anya? Babaen ti grasyan ti Dios. Adda iti na i-offer nga biag. Anya? Kendara nga iso iti nang bayad ng gatang. Anya? Iti biag tayo, iti kasasaad tayo nga managbasol. Anya? Datayo nga managbasol, ginatang na tayo iti biag ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti dara ni Apo tayo nga Jesucristo. Isu nga kitan tayo dito. Anya? Napateg ti biag tayo, ta nagsakripisyo. Anya? Iti anak ti Dios. No may saka nga Kristiyano, ibagam kingkwana, Lord, thank you. Gapo kini Kristo na isalakanak iti biag na natay isuna. Anya? Para kanyak. Isu nga amin nga tattao, bigbigen tayo nga ni Kristo. Dakkel ti tulong na kanya tayo no sikaket haamo pay nga ammo iti inaramid ni Kristo, ti inaramid ni Kristo inayat na tayo ti Dios ket ni Kristo nga anak ti Dios natay isuna para kada tayo nga managbasol. Nya? Para kada tayo nga managbasol. Anyaman ti ayan mo nga lugar tatta napateg ka. Anya? Iti sangwanan ti Dios. Ket awatem jay ayat na. Anya? Nga patsyem ni Kristo nga natay isuna jay cross nga bilang nga kuna tayo nga managbasol. Anya? No, apay nga natay ni Kristo, ulit gapo ti basol tayo. Anya?
Nuhan siguro nga nagbasol ni Adan ken ni Eva, han nga matay ni Apo tayo nga Kristo. Anya. Ngem iti puon ken gapo kayat nga ipakita ni Apo Diyos ito haan lang nga na tayo ni Apo Diyos. Kayat namet nga ipakita babaen daytoy nga pasamak nga datayo ket napateg nga talaga ay ayaten nga talaga ni Apo iti amin nga tattao. Ket kayat ni Apo nga bigbigen tayo ni Kristo nga iso iti ayat na kanya tayo nga ni Kristo iti mangisalakan kanya tayo babaen iti kasasaad tayo nga managbasol. Sigon ijay John 3:16, for God so loved the world. Dito iti ayat na, and He gave His only begotten Son. Okay? That whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Pay nga ing dawat Apo Diyos nan anak na. Kanya? Tapno mati ed krus. Pay nga ta. Gapugarod ta datako ket napateg ken Apo. At dyan na nga si nga datako ay ipugaw ay managbasol. Umita ko is nan punishment, is nan kinabasol tako into the impyerno. At dyan Apo Diyos nga datakot ay ipugaw ket munsaper tako is nan biyag tako ay managbasol. Ta amin ay managbasol nga haan nga mangbigbig kini Kristo, haan nga mamati kini Kristo. Umidad impyerno sang kanan Bible. Baken ko lang ibagbaga, baken ko koy butbutengan nga masyadi nan kalin Apo Diyos. Anya? So nga mamati tayo jay sao nga haan kumanga maudi iti babawi. Nga kasla jay istorya jay rich man and Lazarus. Anya? Makita tayo jay rich man. Anya? Nayarig lang nga rich man isuna ijay. Anya? Nga mawan tiket na nga sauan nga haan amin nga mayaman ket mapanig jay impyerno. Anbat nga kasjay. Anya? Ket na nga ipakita nga dayjay nga tao, okay, napan ijay impyerno. Ket idi adda isuna ijay impyerno, agbababawi isuna ijay. Iso nga, ket na nga sawan, anya, sapay kumahaan to nga kasjay tumet dumteng ijay nga panawan nga ijay kanto impyerno nga agbabawi. Dito'y pala agbabawi tayong tinagbasulan tayo. Aminin tayo man kano saan, for all have sinned. Amin tayo ket managbasol. Ket dayta nga basol. Kanya iso mangisagmak kanya tayo. Ket masapol nga patyen tayo nga ni Kristo. Anya natay isuna para iti basol tayo. Tapno maisalakan tayo iti kasasaad tayo bilang nga managbasol. Ket ti Dios pakawanen na tayo iti biyag tayo nga managbasol. Nya, iso nga iti panakaisalakan babaen kini Kristo, haan nga iti dadduma nga kuna tayo nga religious organization, haan nga iti kuna tayo nga good works, ta kuna na iti Bible, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God, lest any man should boast, not of works. Iso nga makuna tayo grasya ni Apo Diyos iti panakaisalakan iti maysa nga tao nga mangbigbig nga mamati kini Kristo, nga ni Kristo iti mangisalakan iti biyag tayo bilang nga managbasol. Oray kada tayo mismo han tayo nga maisalakan ti sarili tayo ni Apo Diyos laang, ni Kristo laang ti mangisalakan kanya tayo. Babaen ti panangbigbig tayo king kuana, panamati tayo king kuana, nga isuna iti Dios nga man nakabalin nga mangisalakan iti spiritual life tayo. Okay? So number 3 nga makita tayo dito not only life is precious,
because we are all created by God. Number 2, life is precious because it was purchased by the blood of Christ. Number 3, life is precious because we are accountable to God. Muyo, detoy iti may sakumanga hantayong nga ikikaten iti panunot tayo wenno panagdengeg tayo. Ni Apo Diyos nya amok nga amin tayo ke inikan na iti gundaway nya iti biyag tayo diti rabaw ti daga nga agbalin nga kuna tayo nga steward nya iting paay ni Apo Diyos nga biyag kanya tayo. Ngem bilang nga steward nya bilang nga kuna tayo nga nang ipabuludan ni Apo Diyos iti daytoy nga biyag. Daytoy kuma nga impabulod ni Apo ket agbalin tayo nga kataleg-taleg wenno kuna tayo nga ikabel tayo as maysa nga steward iti nasayaat iti imatang ti Dios. Kanya wenno alagaan tayo kanya iti biyag tayo nga usto iti sangwanan ti Dios. Kita inyo kunan ti Bible ijay Hebrews 9:27. It is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Tandaan nam ing pabulod ni Apo Diyos daytoy nga biyag kengka. Ket gapu ta bulod umay to ti aldaw nga alaan ni Apo Diyos daytoy nga mahaan tayo nga ammo. Nya ammo ni Apo Diyos kita nyo ni Apo Diyos ti kinalain na. Kina powerful na. Ammo na ni Apo Diyos iti mapasamak nya iti biyag mo idi before ka pailaeng nga may pasngay. Ammo ni Apo Diyos no kaano ka nga maianak. Ken listen, ammo ni Apo Diyos no kaano kanto metlaeng nga matay nga alan ni Apo Diyos. Ngem ti maysa no apay nga kasjay bulod tayo gamin iti biyag tayo. Ket kunana after nga kuna tayo nga bagong alan ni Apo Diyos daytoy sigun jay Hebrews 9:27. But after this the judgment. Okay? At danto iti tayo nga accountability gayam. Iti biyag tayo nga ing pabulod ni Apo Diyos kanya tayo. Nya? Iso nga kita nyo. Napateg launay iti panang ipabulod ni Apo Diyos iti biyag kanya tayo. Nya? Ket daytoy nga biyag nya paggen tayo nga daytoy ket bulod tayo kini Apo Diyos. Ket namnamaem nga daytoy nga biyag at danto ti kuna tayo nga ited tayo kini Apo Diyos nga kuna tayo nga accountability anyaman ti inaramid mo iti biyag mo. Accountable ka dita kini Apo Diyos. No nasayaat iti panang ited mo kini Apo Diyos, iti panang ipakitam iti biyag mo kini Apo Diyos. I believe awan to iti butangam iti biyag mo. Okay? Awan to ti butangam ti biyag mo. Awan to ti kunam nga anyaman ti madinga na aramid mo. Ngem no sika ket maysa nga namati. Anya daytoy nga biyag. Ammo tayo as maysa nga namati. We are not kuna tayo nga we are not only saved by grace. Okay? Iti purpose ni Apo Diyos lang nga maisalakan. We are saved to serve. Kuna dagarod dagiti manursuro nga dadto mga pastors. Okay kay? Iso nga kaya dapat gamitin ang buhay
para sa Panginoon. Kuna na Ecclesiastes 12:13, fear God and keep His commandments. Huwag sayangin ang buhay sa hindi karapat-dapat. Kitan tayo, daytoy nga biyag, bulod tayo laeng. Ited tayo ijay, kuna tayo nga nasayat nga banag, wenno kuna tayo nga panagbiag. Anya ti arami din tayo, ited tayo. Anya, kitdi iti usto, daytoy nga biyag, babaen iti adda nga panagserbi ken ni Apo Dios. Anya? Amoyo, no sikaket, di point number 1 tayo, pinatim ni Apo Dios. As Diyos mo ken mangisalakan mo, isalakan na ka. Ket ti kayat ni Apo Dios, daytoy nga isalakan ni Apo, spiritually. Anya, ti kayat ni Apo Dios, ited tayo nga adda iti panagserbe nga kitaen tayo dagiti banbanag nga eternalen. Haanen nga jay material. Taapay ni Apo Dios inikkan na tayo iti blessing nga pang eternal. Hala nga material. Number 1 nga eternal nga inted na. Anya? Eternal life. You see that? Eternal life. Inted ni Apo Dios ita. Hindi ka nakaitipan na kaisalakan. Eternal life. Ket iti biag tayo tirabaw ti daga, kung nanti sursuro iti Bible, daytoy nga biag tayo ti tirabaw ti daga, adda iti patingganan na. Ngem jay kasasaad mo, iti biag mo kini Apo Dios nga inikkan na iti eternal life. Listen, awan patingganan na. Anya ti kayat mo, jay biag nga adda kini Apo Dios nga awan patingganan na, no da jay biag nga adda ijay impyerno nga agrigrigat nga awan patingganan na. Okay? Adaking ka iti panagpanunot, daytoy ibagbagak nga daytoy. Ngem daytoy mamatiak nga mauawatam mensahe ni Apo Dios. Nga pagem ti biag mo. Umay to ti aldaw. Accountable tayo ti biag tayo. Ket daytoy nga biag, awan ti sabali nga kayat ni Apo Dios. Kuna karod maisalakan, ikkan tayo iti panagserbi kini Apo, ipateg tayo, han tayo mausaren, iti haan nga napipintas, iti imatang ti Dios. No diket, jay nasayaat. No sikaket young people, han mo nga kunaan, ubingak pay, napigsaak pay. Day kayat ko, ti masurot. Haan nga jay kayat ti Diyos. Haan mo nga may bagareta. No mapanggay jay sementeryo, no obserbaram, ada iti pansyon nga ababa, ada iti pansyon nga dakdakkel, at igdog, ti pan nakatay, awan pitpilin na. Ubing man, wenno lakay. Na may mayat nga, before nga umay di pan nakatay, maititid mo, dayjay nasayaan nga panagbiag iti sangwanan ti Dios. Tagarod, bulod tayo laeng iti biag tayo. Iso nga, sika nga yung people, habang ubing kapay, itid mon, iti biag mo nga adda iti panagserbi kini Apo. Ipateg mo, mangitid ka ti pamadayaw kini Apo. Kaslan no bigat, Sunday, kanya, no awam lang ti aramidem, mapangka makijoin iti fellowship, mapangka makijoin iti worship, ragsakem iti biag mo nga adda pay laeng iti gundaway mo nga ag-worship ken Apo Dios. Kuna nagaro ti Bible, anya ijay Hebrews 10:25, not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some, but exhorting one another. Naganas iti makijoin, anya iti maysa nga kuna tayo nga adda iti panag-worship ken ni Apo Dios. No sikam ket maysa nga adol, haan mo lang nga patpatagem iti kuna tayo nga ingmulam, amo lang nga ipatpatag iti
iti trabaho mo. Mo lang nga ipatpatag iti kunam nga obligasyon mo iti uneg iti balay. Ipatag mo met iti pagayatan ni Apo Dios ti biag mo. Anya nga dapat mangited ka iti pamadayaw ken ni Apo. No apay nga addapay lang iti biag tayo titirabaw ti taga. Kayat ni Apo Dios makita tayo iti kaimportansyanan iti biag tayo. Hangaing ted ni Apo Dios day hangaing palubos nga agbiag ti tirabaw ti daga nga awan iti kuna tayo nga hanga kuna tayo nga baybayan ni Apo Dios. Inted ni Apo Dios dayta nga biag taadda ti pagayatan da. Number 1, nakita tayo jay we are precious because we are all created by God. Tamdiay. Number 2, we are precious because we are all purchased by the blood of Christ. Ingpakita natin ayat ti Diyos. And last, life is precious because we are accountable to God. Iti biag tayo. Nya, so nga tayo nga biag. Haabang nga daking ka. Maging thankful ka kini Apo Diyos. Anyaman ti ayan mo nga lugar tata. Maging thankful ka kini Apo Diyos. Nya, anyaman iti estado ti biag mo. Problem adaba ti spiritual battle mo, adaba iti problema ti physical nga bagay, anyaman ti estado iti biag mo. Always latanga thankful tayo kini Apo. Ket idawat tayo ti tulong ni Apo Dios no adday ti problema hanggang nga basta-basta nga decision nga kung kunam ti biag mo awan iti serbi na dayta nga biag. No. Dayta nga biag kanasem adda ti serbi na dayta adda iti plano ni Apo Dios, adda iti blessing nga kasukat na dayta no paggem iti biag mo. Awatan tayo. So nga kabsat napatag ti biag tayo. Okay? Napatag tayo. Tandaanam iti dayto nga mensahe. Napatag iti biag tayo kini Apo Dios. Inparswana tayo ni Apo Dios. Kanya ginatang na tayo ni Apo Dios babaen kini Kristo. Okay? May pananagutan tayo sa buhay natin sa Diyos. Okay? Kaya habang may buhay, habang may buhay pa tayo, nasken nga umasidig tayo, iasadig tayo aming kini Apo Diyos. Tapno maamuan tayo, nuan niya iti pagayatan nga usto ni Apo Diyos. Andayo nga itid nga basta-basta, iti biyag tayo, iti anyaman nga banbanag. Mamuhay tayo ng may kabuluhan. Gamitin natin ang ating buhay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Salamat kakabsat. Sapay kuma. Dahito yung panag-broadcast tayo kat aming agdangdang na bless kayo kuma. Iti dahito nga programa tayo. Dito 104.7 FM Radyo Sagada. Iti Bible Believers Group. Sapay kuma. At ni Apo Diyos iti madayaw latta iti biag tayo. Salamat Apo ta makapan kami iti ay naduma pailaeng nga lugar makapagna kami. Salamat Apo ta adda iti kanen mi nga impaay mo nga maluto mi nga kanen iti anak mi kakabsat mi ken parintis mi. Madayaw kagarod wapo iti biag mi. Ket awan ti sabali nga bigbigen mi nga man nakabalin iti biag mi nga dakkel nga tumultulong ti biag mi no diket si kalang wapo. Salamat wapo. I-bless mo mat Apo iti daytoy nga Radyo Sagada ken dagiti staff iti daytoy nga radyo wapo sikatek tultuloy nga mang i-bless kadakwada. Salamat wapo ket si kagarod Apo ti umadalata iti amin nga kakabsat nga dumdumngag iti daytoy nga programa.
Salamat o Apo, tilang ti kararagmi, tinagan ni Apo nga Kristo. Amen. Amen. God bless, kakabsat, nga dumdungag, iti daytoy nga programa, kat intuno, sabadun tumanen, agkakadwa tayo tumanen. Salamat, at good day, kada tayo. Amen. God bless.